Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren trinkano, xay trinkene bakka BK Network 101. O na xibarun kiɲandi xay lenki octobre 27 ŋa, sine 2019. Xibaru noxondi, xabar na mugu nanti hullun ka honga kuɲan da mesoxi biranbe mitinge ŋa gan xawa kibe ɲana President Barrow bange ŋa. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti da Gambiyanko ɲa yamari nanti i na luwa boguno ŋani kebe ga koyini nanti an bi caga ka ho kappa man nan daga muru polisenu ɲa yi. Xabar na mugu xibaru ŋa xadi nanti Russia Africa i ga da gemme kebe dabari President Barrow a da digamun ko bira ke kamma kubenu ga tu i ga soro ɲaxe litini jamane ke pour i ga kana daga litini moxo be. Xabar na mugu xibaru ŋa nanti Sabali ka ho kebe a ga ɲa noxo ŋa i ga tina dangani GLIDP, a da ken ka ho a wara nan daga kahi UDP ka ho ŋa de. Kudo xibar tanan lenki xana kuɲa mu kunangiri BK Network 101, xado xaxi ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager ga xadangani Espagne taxendi. BK Network a warni xadangani YouTube ŋa do Facebook, xarawalla do batte ŋa no ŋani. Biranbe xa gana saha BK Network 101. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Africa Focus Oil and Gas Explorer, ke ŋa ni FAR Limited, i ku ɲa nda ke koy alxamisa ke ko danga nanti offshore blocks nuku be nu gi maxa Gambia ya kebe ga tu i ga tenga i ga ke ɲa bagandini jamane ke di da koy nanti a jate ŋa telle kebe ga telle biliyo do kam, millionu filli me de barrel mpakke ŋa. I da koy nanti kundo ke FAR ka ho ŋa, i ku ŋa, i ya, i wa taqe wutu gelli ke sancin xibare jamane ke noxo ŋa kebe ga telle ma 50% haqqe i kun taqe ŋa ni ke ŋa. A da ɲi da kes jigi nanti 521 000 barrel i na ke ɲa bagandini ku dingiranu ya kebe ga tu i ga da hammi pour i na gollen joppa sinariye jamane ke noxo ŋa. Bari ken palle ani i ga da wari nanti jaxa, a ga ampunu ke ŋa kebe ga tu i kun ga da ke ɲa simma a na ɲi sancin gedo ku ga da wayi kebe ragana gelli sancin pakke ŋa. A wa telle biliyo do millionu hilli me ya barrel ŋa ga kebe bagandini. Ken da ŋa ni FAR, i ku ŋa, i da koy nanti, i do ke golle kundi, warna a gollen joppa, sine 2020 noxo ŋa, ke ŋa ni sinariye ya. Kebe ga ni i managing director ŋa, i ga tina da ŋa ni Kat Norman, a na digame ke ko, a da koy nanti ga da lansina kebe kita i do Gambia naxa ŋa, mi ga ragena ken golle raga i ga da joppa jamane ke noxo ŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Biranbe ka ho kebe ga tu i ga tini ya da ŋa ni Tabital Pulagu. I kun ŋa de i ya nda soxiyen kita i duru me na xibare ŋa ke ŋa jongini President Barrow hi ŋa. Biranbe gabe ga da ka ho ke kanan ke kebe ga tu a ga ni Sidi Dem i ga da tuhumi nanti a ke la hina dambin patanpance ɲa ri ti jamane ke noxo ŋa biranbe i ga da koy nanti a ke ŋa ɲa sere ya ga ka humandini soro ŋa biranbe a ga ti haju ŋa 3000 ya jamane ke noxo ŋa. Kudo ke da ŋa ni kun nan daga President Barrow bange ŋa i da na kacca kitano ŋa ni. Ku ŋa i da wari nanti kebe ga tu a ga ni Sutura Jalo. Ke ŋa ni yamar nana Tabital Pulagu ka ho ke noxo ŋa. A da koy nanti Sidi Dem do ke hibe kundu a ga la hada barni, fuwani kebe ga tu a do hinu ŋa ma daga dome ŋa. Kammo xa na an ga tini an ke na xabila banen coro ɲa kappa me kebe ga telle ma 3000 adamarenme. A na ɲi kun nan daga president ŋa ri, ti President Barrow ga da kun laga a ga da kun xiri nanti i na kacca kita. A ti ken ni fuwa kebe ga tu ken garanta i ɲana. Bawo ken ni fuwa kebe ga tu a ga dambin paraxiye ŋa ga ke ɲa ri tini jamane noxo ŋa. A ti kun pullu ga na ken dabari sasa, xankuttun xa na ken ŋa la kammo jamane ke noxo ŋa. I kun da ken ko. Bari kebe ga tu ku ɲa ga ni Tabital ka ho ke ya, kubenu ga tu i xa ga ma dunŋe ti Sutura Jallo da ke digamu ya. I da koy nanti Sutura ga da ku digamu benu ko kundu, digamu ani kubenu ga tu i ga ma kite. Bawo ni soro kubenu ga tu ku ɲa ga bara nanti kun ta telle President Barrow wari, soro ani kubenu ga tu i ga pati ɲa support nu ke ŋa ni GDC pati ŋa. Ken da ŋa ni i kun xa da wari nanti i mbara i maxa daga bera ke kamma ŋa. A da koy nanti soro kubenu ga tu ku ɲa ga bara telle, ku ɲa ni Alaji Jalo, a ke ŋa ni advisor ŋa GDC, a do Modu Ba, a ke ŋa ni GDC logistic officer ŋa, Aliou Jamanka, ke ŋa ni GDC chairman ŋa Banjul, a do Sara Jawo, ke ŋa ni GDC chairman ŋa Jimara, Alaji Sow, ken ŋa ni National Assembly member ŋa GDC, Omar Ba, a ken ŋa ni organizer ŋa GDC, a do GDC Badibu noxo ŋa, a do Sutura Diallo, a ken ŋa ni advisor ŋa GDC, a do Tabital Pulagu ka ho ɲimme da ŋa ni, a do Abdou Ba, a ken xa ga ni advisor ŋa ka ho ke da ŋa ni, a do member xa ga na GDC ka ho noxo ŋa. I da koyi nanti ku soro su su ni soro ku benu ga tu, i ku ŋa i su ga GDC noxo ɲa di, ken da ŋa ni pour i kun na wari nanti n daga Président Barrow banŋe ŋa, i da politique n xibaare ɲa wutu, i da ro ken noxo ŋa. I da koyi xadi nanti a ma ɲa hi sabatinte nanti Président Barrow an na muri kun maxa nanti xoyi nan li nan ka hina digame ɲa, i ti kun ɲimme na nda lettre n sa katta Président Barrow ya, pour i daga me walla. A xa i da wallen xa nta jongini xibaare, ken ga jongini politique n kamma. Bari i ka ho ke be ga ni hulan ka ho ke, i la hiya i do Président Barrow nan kacca xibaaru ŋa ku benu ga tu ku ɲa ga i kun xa bire moxon sirondini jamaane ke di. A nta jongini nabure kamma, a nta jongini politique kamma. I kun ɲa nda lettre n sa katta Président Barrow ya, na koyi nanti i la hi i da na taxe kita, xibaaru ŋa da koyi moxo be. Ken da ŋa ni Sidi Dem, a da xibaare ke ra ga na bangandi jamaane da ŋa ni kundu ɲa biranbe, a do journaliste nu ŋa da kaccan kita ke hi noxondi de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi ka ho ke be ga tini da ŋa ni di Institute for Human Rights and Development in Africa, i kun do Robert F. Kennedy kun ŋa, i ya nda koyi nanti Gambia manca kunda ŋa, i na bagande dabari luwa ŋa, ken ga Gambia luwa mbukin noxo ŋa, ken ga koyi nanti sere ra nta i kappe dabarini ka ho ya, a na ɲi nan bugu biranbe ga ma daga murunde dabari police nu ɲa maxa ŋa. Xibaaru na ŋa ni ke ka ho kundu, i kun na wari nanti Gambia n xawa ke bakka luwa noxondi ya, pour na wari nanti soron na kati haqqen kitta, i ga kappi me, i na xibaarun dabari. Bawo i da koyi nanti ku hinu, i na jamaanu hilli ya di, a do jamaanu tananu, ku ŋa ni Gambia do Sarlo, a do jamaanu kuttu noxo, ke indanbe wano ŋa ni. Digamana ke be ga da ko ke ɲa ni Oludayo Fageni, a ke ŋa ni ke ka ho be ga ni the Institute for Human Rights and Development in Africa, a ke ŋa ni kun kanan ke ŋa, a do a ga ni luwa dabar, a ga ni loya ŋa ken ka ho noxo ŋa. A da koyi nanti Gambia n xawa i na ke hi wara biranbe, a da ke ko gemme a di, gemme ke be ga tu i do ke ɲa ga me a tandu men do karagandi ŋa, Afrika jamaanu ku be ga tu i ga mulla na hadamarenmun pakke ŋa na ken kini ya. Xibaaru na koyi nanti Gambia renmun ŋa de, i do i xawa daga munu freedom ke be ga tu i ga ke ɲa noxo ŋa du kutiye ke, biranbe gabe, sere gabe ga campagne dabarini gelli politique parti nu ŋa, na ɲi sere su nta tora roni kamma ken noxondi. Xa ken da i moxo su Fabakary Cissé, a ke ŋa ni digamana ya ka ho ke be ga tu ke ɲa ga ni West African Human Rights Defenders Network, a da koyi nanti digamu ku benu ga tu ministre xase, interior ministre xase ŋa Ibrahima Mballo ga da digamu ku benu ko biranbe ga soron kanundini, i ga da rally ke be kita Brikama noxo ŋa, a ti kunni digamu wa i ga nta xawa konene, a do ke be ga tu President Barrow advisor n xa ga da ku ɲa ko no ŋa ni, biranbe i ga ken rally ya. A ti kun menu diga ndambuna soron kanundi, ken nta xawa. Bawo ni kunda ke a muru nanti President Barrow a na ɲanka biranbe a ga na sinon cikki timmandi. A ken Mister Cissé, a xirindi katta Gambianko ŋa ku benu ga tu yaga manca kunda ke, na koyi nanti i na wari do kille ŋa biranbe i ga permitting kinni soro ŋa, pour i na demonstration nun dabari ti xeerin noxo ŋa. Ke be ga tu a ga ni Senior Assistant Secretary at the Ministry of Interior, Kodou Njie, a da koyi nanti jamaane ke luwa ŋa de, a da guarantee kini soro ŋa pour i na protest dabari, biranbe i ga na daga i ga da permitting muru Inspector General of Police ya. A da koyi xadi nanti jamaane lenmu ŋa, i xa da ke haqqen kita gella ga na ɲi i ga na bara permitting kinni ya, i na xibaare ke wutu i na dengi kotu ŋa. A ti Gambia biranbe sere gabe i ga na permitting muru police nun ta kinni ya, a sababun ni ke ay bawo ni xa na tangen polla ke ɲa hayni i ga na tu nanti xibaare ke do tangen ta telle i na bara kinni ya. Bari sere gabe wa jamaane ke noxo gelli political party nu ŋa, i ga demonstration nun dabarini a xa i da permitting kinni ya pour i na ɲa de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi President Adama Barrow, alxamisa ke kota ŋa, a ya n daga tawe gemme, ken ga ɲa Russia jamaane noxo ŋa. Biranbe yi a ga da plan nu ŋutu na kun caxundi jama ke yaxen kaane, ken ŋa ni soron ga katunu dumu na hana moxo be jamaane ke noxon ŋa, ken ŋa ni Gambia yi. Biranbe nemanta hinu ku benu go maxa jamaane ke di. Président Barrow a da koyi jama ke dangani, ken ŋa ni National Development Plan ke be ga da kita pour na wari nanti na soxen polla ke ŋa a do tangiye ŋa ɲexon kara ŋa, i ga katunu kana dagey rono ken di moxo be a na ɲa jamaanen dangani, ti na bure kara ŋa a do birado ŋa, ken ga katunu ne wono moxo be. Ku do ke dangani, huqaraxu ŋa i ga katunu ken taxandini moxo be jamaane ke noxon di. Président Barrow a da ku digan xannu ko summit ke be ga tu ken ɲa ga ɲa Russia Sochi noxon ŋa. Xibaar na koy nanti i do ke summit kundu, a ɲa fo ay ke be ga tu a ga na ta hana ŋa biranbe a ga da ka humande dabari ke be ga n punu tandume kanan koya Afrique noxon ŋa. Bire kun cu ga ni soro ya ku benu ga tu i ga politics noxon ŋa a do business i su ga tawe bira ke kamma ken ŋa ɲa Russia jamaane noxon ŋa. Ku do ke dangani i ga katunu a wa xoronde ɲaana moxo be julaxu ŋa ku dingiranu filli me naxa. A wa ka hor ke noxon di soro ku benu ga tawe a ga n punu 2000 Russia nu ŋa. A na ɲi kun cu ni manager nu ɲa yi, compagnie gumu ɲa ga ni ya, place xoro gumu ɲa ga ni, i su ga tawe meeting ke noxon ŋa. I da diga mutananu ko no ŋa ni ku benu ga tu, ken ɲa ga jongini pour na wari nanti na Russia nu ŋa, na kun xa bismillah jamaane ke noxon ŋa, i su ga katunu dumu na hana Gambia, biranbe Alla ga neme to kiye ŋa ken go maxa no ŋa ni jamaane ke noxon ŋa. Pour i xa na katu tubabu mukkunu ŋa i ga katunu rini jamaane ke di moxo be xa na dumu na ke ŋa. I da kacca tana dabari no ŋa ni ken ŋa ni jamaane ke yimme, biranbe Alla ga da nema kino ken ŋa ni hanŋe ke ya. Ku do ke dangani i xa na katu rini jamaane ke noxon ŋa, a na ɲi i ga na business nu be nu ŋuɲi, ken ŋi kiɲana Afrique jamaanen tundun cu ya. Biranbe Gambia, fanŋe go maxa ke be ga tu a ga tukke katta jamaanu ku benu su ga Afrique ya de. Président Barrow a da ku digamu ko bira ke kamma ku do ke dangani nan katu Russia nu ŋa ni susu ni sakondi jamaane ke riye ŋa i ga ri ni na burullo jamaane ŋolle ni moxo be pour jamaane ke ga telle kaane ŋa. A da koy daga nanti jamaane ke do Europe naxa ŋa a nta dangini lernu tummiya biranbe avion ŋa na i kampini ken ni ŋirana. Ken da a da koy nanti jamaane ke do Europe ntinta tinto i su fatama. Président a da nuwar nen dabari katta Russian Federation ya, ku do ke dangani, biranbe xa ga da scholarship nu ŋa do training nu kini Gambia renmu ŋa moxo be. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi kananke ke be ga parti ke kamma i ga tini parti ke be dangani Gambia Liberation for Independence and Democracy Party, walla i na ti GLIDP, a ya ga ni Almame Sabally, a da koy nanti ke kaho be kundu, i ga kane i da wara a xayro kaho a noxon ŋa ken ŋa ni UDP ya. Sabally da ke koy biranbe i ga cérémonie ya, ke be ga tu i ga daga Ousseynou Dabo kaŋa a kota ŋa. Biranbe a ga ɲi digamunu Standard dangani, Sabally a da koy nanti i sababu ŋa pour i na ke kaho wara i nan kahi UDP ya. Ken ɲa biranbe soro ku benu ga tu ku ɲa ga Badibu i su gi ke halle i ga da koy ya nanti i na lo UDP noxon ŋa bawoni, i na ŋolli na ɲa timu bane ken ɲa n pasu. A ti ken ɲa sababu ŋa i ga di kaho ke wara na lo UDP noxon ŋa. Ke be ga tu ku ɲa ga ni political parties nu ŋa, i da koy nanti an taxa wa ɲaana ke kamma bane ta, nanti an na dabarini pour an bane ya na handa ŋa ni. Baran nan xawa fo a fayini ke be ga tu ken ɲa ga jamaanen su na hana. Ousseynou Dabo, a ken xa di ɲaxaliyen koy biranbe Sabally ŋa da ke sigira wutu na li na lo i ke kaho ke noxon di, a da koy nanti ke ni fo ay ke be ga tu, a ga bugu kabe noxon di a sage katta non bane ta. Soro tananu benu ga digan bira ke kamma ku ɲa ga ni speaker ke be ga ni Aji Yam Seka, a xa ga ni deputy party leader ke ya UDP dangani. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi Gambia Armed Forces, i ku ɲa na jama ke tuyindini nanti i na training ɲa dabarini dingiranu ku benu ga tu ku ɲa ga Farato, Jambur, Jabang, Jalambang, Kasakunda, a do Brikama, na giri tenen kota ŋa, October 28 ŋa na daga juman kota ŋa, November bita hana ŋa, sine 2019. Ken dangani i da koy nanti i ga training ke be dabarini ken ɲa ni Gambia Armed Forces i do i German counterparts nu ŋa, i ga xaranŋunde ke be dabarini militaire nu ŋa, ku ŋa ni commanders nu ŋa, ken ga tu a ga du dangani ke haqqati, I da koyi nanti ken ŋa ɲemene Novembre tumu ŋa, sine 2019. I da koyi nanti ku xaranŋu kundu, a do ku maxaɲanu bi benu gi dabarini militaire ko ke noxon ŋa, a wa ka hiniya ke ŋa ni i ga marafanu lagana i gi bunnu, xa maranu ku duru ɲani, ken da ŋa ni wa murunu jama maxa pour i maxa kanu, biranbe ga na maranu ku xanne mugu bawoni fofonta halle a ga iti marafa duru ayta, i maxa kanu, i nan dagi gollun ŋa a na ɲi mantora sunti kamma. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ku wa ni xibarun ŋa, o ga da benu kita xa dangani nan giri BK Network 101, xa do xari ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager ga xa dangani Espagne taxendi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.